Gobela tshwanetse re itshware bjang ha e busetsa bana ko malapeng a bona ore le thwasane le boela gae ya tshwenya brawiki re di gobela tsa rena tsa ka mothaka di re ba ra re ngwana o ntse o mothwasisa o na le kwabo ngwana ye tla tšatši la bofelo le gore o tlo motsa wa mo isa hae ho mo isa hae o emele melao ya bolethwasane le gore e re eng goloko gating kwa hele tsena le ka nne ba moreta babo ba etla ba family o na le gore mmeileng gore o ba bontshe room wa bona e ba tlo tsenang ka mo yona bjano digobela tse dintšhi o thoma go ipha le pleke ya bolethwasane wa e bona o šiana ko di-fridgeng tsa batho a bula di-fridge and-e nna ntho e mmakatsang ka gore le file platanyana a lena le mathwasana gore le berekele kwa ka mo dine room le nyakang o ikhimane gobela ka mo dine room le mathwasana a bona ntlo e a se ya lethwasane ke ka moabo lethwasane ngwana o hana motse brawiki re le file platana a lena šile le ditlhare tsa e berekelang kwa ka mo ke ka moa batho bjano re ra digobela tsa batho gore ko di-fridgeng tsa batho le nyakang batho ba modimo emelang batho ba ka mo ba tlo lesefa dijo tsa lena ba di beetse kwa ko thokoko bjano digobela tse dintšhi a tshwenye ka he le gore ngwano o na le melao ya hae ya ko thwasong o nyako o tsa le rena ka mo hae a rira o ka re batho ba hae ai kona ena a laole lethwasane le le batlile la bona ko plateng ele ya bona ntlo e ke ya batho disofa tsa batho ke tse tshweu wiki ka matsoku wa bona batho ba le batletse ka mo dining room ba jika le ko kitchening ai gobela man gobela tshwanetse group wa hae a tlang le yona a balaye self gore he re tloa mo re a kwa batho fridge tsele ba di tlwele wiki ke tsaka di-fridge tsele ye tla nako e le gore dijo tsa bona šedile mabjala a bona šibana ntlo e ke ya bo lethwasane a se ya lethwasane bjanong ke melao e mentšhi e re yang gobela gore le ka tla ka bese mane batho ba o tlang le bona ba fe melao gore re a kwa batho nna re itse o file ngwana rena melao ya bongaka wa e bona re expecta gore le lena heletle re ile o bona melao e mentši tlabe ba tsena le ko ka moreng ya rena re a timelela ke dilo o ikhimane gobela tse a dikhale group ya hae a tlang le yona gore re a kwa batho thank you bra wiki